Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Rai Setiawati, prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane rahina mangkin, Buda Paing wuku Kuningan, tanggal 26 November, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, nyanggra pamargin puja wali ring Pura Dalem Sakenan, nemonin rahina suci Kuningan, makudang-kudang pamidabdab sampun kamargiang olih krama pangempon sakadi masang wastra miwah sane lianan. Aturan ngayah krama ring Pura Dalem Sakenan taler mamargi ngawit tigang rahina sadurung puja wali. Pura Dalem Sakenan ring Desa Adat Serangan, Kecamatan Denpasar Selatan, pinaka silih tunggil pura sane madue kapruan majeng umat Hindu Bali. Ring sajeroning nyanggra puja wali, nemonin rahina Saniscara Kliwon wuku Kuningan, makudang-kudang sarana miwah pamidabdabnyane sampun kamargiang, sakadi mareresik, masang wastra palinggih, tedung, miwah umbul-umbul. Pamangku Gede Pura Dalem Sakenan, Jero Mangku I Gusti Ketut Lengur maosang, pinaka pangempon, paiketan dane sampun ngias pura. Dudonan puja wali inggih punika, nepet ring rahina Sukra utawi penampan Kuningan, ring galah sande, Ida Betara Tedun, sane rauh saking makudang-kudang desa adat, sakadi Pamogan, Kepaon, Suwung, Sanur Intaran, Serangan, miwah Kesiman. Puncak puja wali kamargiang ring Tumpek Kuningan, tur nyejer salami tigang rahina, ngawit 29 November kantos tanggal 3 Desember. Ngawit ring mangkin tiang sampun ngias palinggih Ida Betara sami ring Dalem Sakenan. Puncak karya duwe riki di Sakenan nemonang ukun Kuningan. Pamargin upacara Ida Betara Tedun, nemon ukun Kuningan sampun mulai niki Tedun Betara ring hari Jumat sampun ane iring tiang nyungsung ring Pasaman Agung Dalem Sakenan. Sinarengan ring galah puja wali Pura Dalem Sakenan, taler kamargiang puja wali ring Pura Pasamuan Agung Sakenan. Pura puniki wau puput kabecikang ring samian palinggih, bale pasandekan, bale pamunggah, miwah bale kulkul, sane molihang wantuan saking Pemkot Denpasar, tur sampun melaspas ring tanggal 11 November ne lintang. Pasaman Agung, sami niki sampun palinggih sami meru tajuk, sampun mabecikang ring pangempon pura, kalau niki saking pemerintah Kota Denpasar niki matur madana punia, indik mecikang Saken niki, Pura Saken niki, tetiga Sakenan, Pasaman Agung Susun Wadon, duen Raja Badung ane titiang icen. Ring pamarginnyane, puja waline mangkin katarkayang, pacang kakosekin olih umat sane pedek tangkil ka Pura Sakenan, saking pangempon miwah pangayah, taler sampun mapidabdab nyanggra, nglintangin nyiagayang antrian miwah genah parkir majeng pamedek sane katarka, rauh ring puncak puja wali nemonin rahina Kuningan saha ring Umanis Kuningan. Winata, Bali TV. Pamiarsa, Wakil Bendesa Adat Kesiman, Guru Anom Ranuara maosang, Desa Adat Kesiman nglintangin paiketan pamangku sampun ngamargiang parum khusus indik pamargin pangilen ring Pura Agung Petilan salami restorasi. Restorasi mecikang kawentenan situs utama, majanten muatang pamargi sane anut adung, mangda pakem miwah kasucian pura kantun karaksa becik. Guru Anom Ranuara maosang, anutin asil parum paiketan pamangku, nugesang yening pamargin pangilen ring Pura Agung Petilan pacang ngawit kamargiang, nemonin rahina Manis Galungan, kalanturang ring rahina suci Kuningan, tur puncaknyane kamargiang ngrebong nepet ring rahina Redite Pon Medang Sia. Putusan inucap kamedalang, anut adungin sareng pamargin restorasi sane kantun mamargi ring wewidangan pura. Dane nugesang taler, yening kawentenan Pura Agung Petilan Kesiman mapaiketan sareng dresta pangrebongan sane sampun munggah dados warisan budaya tak benda, WBTB. Punika mawinan, Désa Adat Kesiman sumaken pisan antuk ngemit kelestarian situs-situs suci saha ngukuhang struktur adat sané pinaka budaya khas Désa Kesiman. Restorasi Pura Agung Petilan rauhé mangkin, kaulengan ring pemedal agung, penyengker, miwah nglantur ring Gedong Agung, Gedong Manca, kantos pelinggih pangrop. Saat masa Covid pernah terjadi, di sana dilaksanakan ngubeng, akan tetapi dipaksa untuk melaksanakan ritual ngerebong dengan tidak banyak, tapi ritual itu tetap jalan. Nah, menyikapi hal dan kejadian yang sudah pernah terjadi, maka Jero Mangku Gedé dan mendapat juga dukungan dan mendapat penyatuan persepsi, baik dari Mangku Désa, terus itu Mangku Dalem Kedatuan, Mangku Kahyangan, dan Mangku-Mangku Manca Pangrop, juga sudah menyepakati bahwa pelaksanaan pengerebongan akan dilaksanakan ngubeng, yaitu dari Manis Galungan, Ida Betara Dalem tetap akan menghias di Pura Agung Petilan dan dilaksanakan ritual seperti biasanya, akan tetapi disertai dengan upakara Guru Bendu Piduka. Nah, itu Ida Betara Manca Désa, Ida Betara ring Pangrop akan menghias di jogan masing-masing. Guru Anom Ranuara ngawewehin, wusan pamargin ngubeng ring Pura Agung Petilan, saha nyineb Ida Betara Dalem, tirta sané katunas ring pura pacang kalimbakang ring suang-suang pura, inggihan Pura Manca wiadin ring pangrerop. Putusan inucap, pinaka asil parum sareng para pemangku, Guru Anom Ranuara maosang, wusan restorasi pemedal agung, Pura Agung Petilan pacang ngamargiang ngrebong, ngebek miwah pamagpagan antuk ngubeng, Désa Adat Kesiman taler ngaptiang, samian édan upacara sida mamargi antar, trepti, saha ngemit kasucian Pura Agung Petilan Kesiman. Hendra, Bali TV. Indik nglestariang budaya lokal Buléléng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tren hidup sehat masyarakat Kota Denpasar semakin populer. Gaya hidup sehat perlu dijaga secara konsisten untuk menjaga kebugaran tubuh. Pemeriksaan rutin juga perlu dilakukan agar kesehatan semakin terjaga. Sekarang, masyarakat bisa melakukan cek kesehatan gratis. Ini merupakan kado ulang tahun dari pemerintah untuk membantu masyarakat hidup lebih sehat. Cek kesehatan gratis meliputi berbagai pemeriksaan dasar dan lanjutan yang bertujuan untuk mendeteksi dini berbagai penyakit dan masalah kesehatan. Masyarakat bisa mengecek kesehatan mereka mulai dari kelompok bayi hingga lanjut usia di puskesmas terdekat. Program ini akan dilaksanakan berdasarkan siklus hidup masyarakat dengan fokus utama CKG ulang tahun, CKG anak sekolah, CKG khusus untuk ibu hamil dan balita. Jenis pemeriksaan dalam CKG sangat bervariasi, mulai dari skrining kekurangan hormon, penyakit jantung bawaan, hingga pemeriksaan gizi, telinga, mata, dan tekanan darah. Untuk usia dewasa dan lansia, fokus pemeriksaan akan mencakup risiko stroke, jantung, kanker, serta kesehatan mental dan fisik. Untuk mendapatkan cek kesehatan gratis, kita bisa mendaftar lewat aplikasi SATUSEHAT Mobile atau WA di 081110500567, atau bisa juga datang ke puskesmas terdekat. Masyarakat bisa melakukan pemeriksaan kesehatan mulai dari bayi hingga lansia di puskesmas terdekat. Ayo, cek kesehatan secara rutin dan berkala, agar bisa segera mendapat penanganan bila ada gangguan kesehatan. Lakukan germas, lakukan aktivitas fisik, konsumsi gizi seimbang, cek kesehatan rutin, tidak merokok, tidak konsumsi alkohol, menjaga kebersihan, gunakan jamban sehat. Salam sehat. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Pamiarsa, pangargan majeng para kreator lokal, sapisanan anggén galah nguratiang karya para penyandang disabilitas sané katureksain madué selah tur genah, saha panyayuban hukum rauhé mangkin kasukserahang sertifikat hak kekayaan intelektualnyané. Kawéntenan 34 sertifikat HKI ring kawéntenan karya seni, sastra, ilmu pengetahuan miwah teknologi, saha desain industri asli Buléléng, kasukserahang olih Bupati Buléléng Nyoman Sucitra. Bengkala ini kan. Nah, di Bengkala, sekarang sudah Janger Kolok itu nanti kita akan kerjasama juga dengan beberapa ini ya universitas untuk menggali apa sih sebenarnya kok ada di Bengkala ini. Ya, kita akan mungkin itu akhirnya kita akan dorong sehingga orang lebih mengenal lagi, oh, Bengkala ini ada mempunyai ciri khas. Sokongan taler rauh saking Kantor Wilayah Kementerian Hukum Provinsi Bali, Eem Nurmanah pinaka Kepala Kanwil Kemenkum Bali nugesang, yéning kawéntenan inucap antuk ngicénin panyayuban hukum ring kreativitas penyandang disabilitas. Silih tunggil angga sané nrima HKI, sané sampun nelebang usada tradisional minyak anget duk warsa 1980 maosang, nénten osah yéning kapanggih produk sané patut. Kita tidak merasa bersaing, kita tetap akan maju, akan memperbaharui produk-produk yang lain karena kita juga mempunyai produk-produk yang lain yang belum terdaftar di Balai POM yang nanti rencananya akan saya daftarkan di Balai POM dan biar mempunyai HAKI juga. Ring galah pungkuran, kaaptiang mangdané sayan akéh karya kreatif sané molihang pangargan, mangdané sida ngwéntenin kasukertan, kamandirian ekonomi, sapisanan nglestariang kekayaan budaya lokal Buléléng. Yasri Yuli, Bali TV. Indik investasi ring désa adat patut katureksain. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Masak. Jangan telan mentah-mentah, pikir lagi masak-masak. Amidis, satu-satunya air minum kemasan yang sudah dimasak 110 derajat. Murni dan sudah dimasak. Amidis. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Bukti tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan 5 butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Pamiarsa, investor miwah tamu asing sane nenten uning indik budaya lokal, katureksain sida ngwentenang kahanan kaon majeng krama ring sawatara desa adat ring Bali. Pikobet inucap sane ngaptiang mangda investasi sida katureksain becik malarapan prakanti pantaraning pemerintah miwah desa adat. Panglimbakang pariwisata sane ageng ring Bali, sinarengan ring pawangunan vila miwah umah wisata, Sawatara wewidangan taler sampun ngrasayang ius sosialnyane, sangkaning pangrauh pendatang sane nenten uning ring tata krama adat Bali, pikobet inucap, ketah nangiang prekara ring katreptian ring tengahing krama adat. Lianan punika, pawangunan taler kamargiang nenten kauningin desa adat. Kahanan inucap, ngicalang kawentenan desa adat pinaka pangraksa harmoni sosial, majanten, nampenin pikobet punika, muatang prakanti pantaraning pemerintah pusat, pemerintah daerah, miwah desa adat. Ngukuhang panyarengan Dinas Pariwisata, taler kabuatang antuk ngicenin pangweruhan majeng krama, mangdane sida nyinggiang ukum adat ring panglimbakang pariwisata. Sane kajejehang, wenten angga tiosan sane nganggen investasi antuk nees eksistensi desa adat, saha ngaonang kauripan budaya Bali. Untuk kenyataan perkembangan sekarang, banyaknya perkembangan pembangunan daerah wisata, kemudian bangun vila-vila dan lain sebagainya yang memang menggiurkan bagi investor yang mau menanam modalnya di Bali. Namun demikian, tidak menutup kemungkinan daripada keberadaan itu mengganggu ketentraman masyarakat desa adat. Nah, sekarang kita kan harus melakukan suatu check and recheck, banyak bukti di Bali bahwa tanpa sepengetahuan desa adat atau pemuka adat di Bali, masuknya investor baik membuat vila-vila privat maupun lain sebagainya dengan alasan bahwa tanah yang akan diberikan kepada para penanam modal itu adalah tanah miliknya, ya kadang-kadang bisa saja tanpa, apa namanya, konfirmasi dengan pemuka desa adat. Saya berpikir bahwa ke depan para wisata Bali itu harus menggandeng tiga pihak. Satu, investor, kedua adalah masyarakat pemilik lahan, yang paling penting ketiga, masyarakat desa adat harus di Krama Bali mangdane sayan waspada ring pawangunan sane sayan akeh sane nenten madasar ring adat. Yening nenten katureksain, budaya Bali sida sayan ngreret, sangkaning panglimbakang pariwisata sane aor tanpa wates. Yana, Bali TV. Indik vaksinasi rabies ring Badung, orti punika jagi katur malih ajebos. Loh, loh. Wah, Nyai bengong kan? Oh, ake ngerti be. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP rogen. Beli, awake hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ene betakdir awake nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku Nyai. Betul ya, Nyai. Ah, ini pijit tangan lu. Sakit lagi awak-awake. Apa? Mapijat keto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di ruhe matajen matuakan. Jani subane gelem kekene awake ne makatang, oh, awake ne makatang. Awake sing kodak, awake sing idang wak kenjang, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan kone ngopi, kone ngama, awake ini ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awake. Ne kene be, kene-kene ne awake makatang, awake be medati ngencanang dongkang ini. Oh, kadang timpalne jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurunge Wayan. Ini, ayo kemain jalan pijetannya nih lo. Ini sih ya pijetan awake jangan beli. Lengise ane jangan. Wah, sing lagi sini ane ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, bahasa beli lo. Memelan nih. Memelan, jangan nggak dikasih lagi sini. Apa dikasih lagi sini lo? Coba tinggalin. Nih, nih di HP ini nak ada beli. Nak liu khasiatnya nih, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané bi meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engkén sing takonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké sehat. Jani awaké mistang Nyai di kamaré, Nyai. Méh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Nyai. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pején. Pengempon titiang selaku anggén pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, pinaka genah destinasi pariwisata, Pemerintah Kabupaten Badung rajeg mautsaha nambakin panglah rabies. Kantos November mangkin, pamargin vaksinasi rabies ring buron asu sampun mamargi langkungan 80%, nglangkungin anceng standar nasional 70% saking populasi asu ring Badung. Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Badung, I Wayan Wicana maosang, vaksinasi rabies inucap kamargiang ring samian wewidangan, utamannyane ring genah sane madue populasi asu sane akeh. Kantos November ne mangkin, pamargin vaksinasi rabies ring buron asu sampun mamargi langkungan 80%, nglangkungin anceng standar nasional 70%. Tios vaksinasi, sterilisasi asu taler kamargiang antuk nambakin panglalah rabies. 70%. Jadi kita setiap tahun rata-rata sudah di atas 80 bahkan 90%. Untuk tahun 2025 ini ya berkat dukungan juga, apa namanya, komitmen dari Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, kemudian juga dukungan dari DPR, kita sudah mencapai juga sampai dengan bulan November ini, cakupan vaksin rabies kita mencapai 84% dari seluruh populasi APR yang ada di Badung, yang kita perkirakan sekitar 98.000. Nah, itu salah satu upaya yang kita lakukan untuk menekan penyebaran rabies. Tandane ngaptiang, krama sane madue ubuan, inggihan asu, meong, mangdane ngawigunayang selah vaksinasi gratis ring kantor dinas sane nampek. Prakanti sane becik pantaraning pamrentah miwah krama kaptiang sida nes panglalah rabies. Mangda Badung sane munggah pinaka genah destinasi wisata, sida ngicenin kahanan aman majeng krama miwah wisatawan. Winata, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali, Ketut Nada, Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali, ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.